Pernahkah Anda sakit, misalnya batuk, pilek, atau demam, lalu langsung berpikir bahwa Anda perlu antibiotik? Bahkan tidak sedikit pasien yang merasa lebih tenang ketika sudah diberikan antibiotik, seolah-olah obat ini adalah jawaban utama untuk semua penyakit. Tapi sebenarnya apakah benar semua penyakit itu perlu antibiotik? Kita akan cari tahu jawaban pertanyaan ini. Dalam kehidupan sehari-hari, kita bisa mengalami berbagai macam penyakit, mulai dari keluhan ringan seperti batuk, pilek, sakit tenggorokan, sampai kondisi berat yang membutuhkan perawatan di rumah sakit. Karena rasa tidak nyaman ini, banyak orang kemudian berobat dan berharap mendapatkan antibiotik agar cepat sembuh. Di titik inilah sering terjadi kesalahpahaman yang cukup besar dalam praktik sehari-hari. Sebenarnya, apa itu antibiotik? Antibiotik adalah obat yang bekerja untuk membunuh atau menghambat pertumbuhan bakteri. Artinya, antibiotik hanya efektif jika penyakit tersebut memang disebabkan oleh bakteri. Lalu pertanyaannya sederhana, apakah semua penyakit disebabkan oleh bakteri? Jawabannya tidak, karena dalam dunia medis, penyebab penyakit itu sangat beragam, bisa bakteri, virus, jamur, bahkan proses inflamasi tanpa infeksi. Faktanya, tubuh manusia bukanlah sesuatu yang steril. Kita hidup berdampingan dengan triliunan mikroorganisme, terutama bakteri dan jamur, yang disebut sebagai mikrobiom. Mikrobiom ini terdapat di berbagai tempat seperti kulit, mulut, saluran pencernaan, hingga area genital. Dan yang penting, mikrobiom ini bukanlah sekedar kuman. Dalam kondisi normal, mereka justru memiliki peran penting, seperti menjaga keseimbangan sistem imun, melindungi tubuh dari bakteri patogen, dan membantu proses metabolisme tertentu. Artinya, mikrobiom itu adalah bagian dari ekosistem tubuh kita. Dalam keadaan sehat, ekosistem ini berada dalam kondisi seimbang. Namun, masalahnya antibiotik tidak hanya bekerja pada bakteri penyebab penyakit, tetapi juga dapat mempengaruhi bakteri baik dalam tubuh. Akibatnya, keseimbangan mikrobiom ini dapat terganggu. Jadi, apakah artinya antibiotik itu buruk atau tidak boleh digunakan? Tentu jawabannya tidak. Karena memang terjadinya infeksi bakteri yang jelas, antibiotik adalah terapi yang sangat penting, bahkan bisa menyelamatkan nyawa. Faktanya, sejak ditemukannya antibiotik oleh Alexander Fleming, terjadi peningkatan angka harapan hidup manusia sekitar 5-10 tahun. Masalahnya bukan pada antibiotiknya, tetapi pada ketepatan penggunaannya. Karena tidak semua demam, batuk, atau infeksi disebabkan oleh bakteri. Banyak diantaranya justru disebabkan oleh virus seperti influenza atau kondisi inflamasi yang tidak memerlukan antibiotik. Ketepatan dari diagnosis infeksi diperlukan untuk menentukan pengobatan yang tepat. Lalu, kapan antibiotik seharusnya digunakan? Secara prinsip, antibiotik digunakan ketika dokter menilai bahwa kemungkinan besar penyebab infeksi adalah bakteri, dan manfaat penggunaan antibiotik lebih besar dibandingkan dengan risikonya. Contohnya pada kondisi seperti pneumonia bakteri, sepsis, atau infeksi bakteri berat lainnya. Namun, pada batuk pilek biasa yang sebagian besar disebabkan oleh virus, antibiotik tidak memberikan manfaat. Jadi kesimpulannya, antibiotik bukanlah obat untuk semua penyakit. Ia adalah senjata yang sangat penting dalam dunia medis, tetapi harus digunakan dengan tepat. Ibarat pedang bermata dua, jika penggunaannya baik akan membantu, tapi jika tidak hati-hati akan mencelakakan diri sendiri. Karena dalam era mikrobiologi modern, kita semakin memahami bahwa menjaga keseimbangan mikrobiom tubuh juga sama pentingnya dengan membunuh bakteri penyebab penyakit.